Tuni pen nute ni, Happy Mother's Day ci-in ah, poster zong ka na bawl kei hi-in ah, kei bawl tuam, a tuam zong hi tuan kei in ah, om sa mah hi-in ah, tua Lai Siangtho zong a tungah om pan ci-in na mu thei uh hiam thei keng in ah, Paunak a lian 31, a neu 30na ah B-na pen ka at hi maw. Ahi zongin Topa zahtak numei a phattak khat ahi hi ci maw. Hen, tua ahih manin ah tuni nute phawkna tawh Topa biakpiakna i zat laitakin ah bang kiphawksak nuam hiam cih leh nute itna mah zong kigen in, nute a om laite bel zong tua zah pi kikhasak lo in ah, om nawn lote pen i pau tak ciangin mit pen leng pian in, guah khong zu thei pian cih khong mah tawh om thei pian in, a hang pen bang hiam cih leh nute itna a kiphawk ciangin a piang thei thu hi cih pen a kipulak nuam hi ing ei. Dena Khualtawng in la a sak mah bangin ah, sih ciangin ah kosah khawngah i kensak zo kei zongin, i kap kei zongin phamawh kei, a nuntak sungin ah hoihtakin ah kep ding cih nute phawkna la ahi a. Tu laitakin nu neite in bel zong phawk khol ken cin, in a kiphawk bel a tamzaw bel a om loh ciangin a kiphawk hi pan. Tua manin ah Kawlten နောင်တ ဆိုတာ နောင်မှ ရတယ် a cih pen a man taktak hi-in ah, i hih theih nawn loh ciangin, aw, tua lai-a ci-a. Tua manin ah nute in ah, tate in ah thu man loh tak ciangin ah, thu mang kei sia ci-a, heh sawm lo ding a, hilh teitei ding hi mai. Tu tadih in ah hong mang kei zongin ah, ni khat ni ciangin ah hong phawk ngeingei ding hi cih pen, tua pen bel i phawk ding le i hilh hamtang ding pen nakpi tak thupi. I tate pen nu le pate hilh pen, themkhat amau, themkhat ngaihsun thei pian a kisak tak ciangin, hi nawn lo dan khat a ngaihsun thei. Ei zong tua ci mah ei ciangin, nu le pa sangin sanggam, lawm le gualte khawng peuh pen, amau gen peuh a takpi mah ai kha tam maw cih khawng zong kingaihsun kha thei a. Ahi zongin nu le pate in ah tuni tha kong piak nop in ah, na tate in ah na thu hong mang lo kha mah ding hi, ahi zongin ah hilh teitei in. Tua manin ah ei paunak ah zong bang ei ta, bang hiam khat i suih khak tak ciangin, kua kiphawk ei a, pa aw e kici kha lo in ah, nu aw e mah kici kha hamtang mah tawh. In cinopna, in pawlkhat Kawlgam lamah zi zuak pawlte in ah, heh ka la zi ci khat bel a om se in ah, in amau bel a tuam khat hi in cin tua bel maw. Kalate tawh kizopna khat nei hi in cin. A tamzaw bel nu, tua manin ah, Kawlte in zong kha lo ta mah a mi, kha lo thih mah a mi ta hi sam e mah ta, kha lo ta mah a mi thih bang hi ta. Tua zong kibang veve lel mah ta. In, ei pau, Kawlpau a siam lote a dingin ah tua bel a kibang hi lel. In ah, nute a manphat dan pen, leitungah nute itna a thuk kik zo, ahih kei leh itna a loh kik zo pen khat zong om lo hi ci zen ahi ve. Kawlte bangin ah a biak Gautama in ah a nu nawi lang khat man pia zo hi ci-a amau ciaptehsak se hi lai ve. In, nute nawi lang nih nei a, lang khat man bek pia zo cih pen, piak zawh loh cihna hi ve. Nute itna pen a kipha zo lo ding cihna. Tua ahih manin ah nute itna pen Kawlgam bangah tan thum lai maw, tan nih lai maw, i sin. Do mei mei a cih kuan thei lai. Ka Facebook ah zong ka post hi ven mate. Mu kha dih veng maw. En themkhat ci pang ni mate tua pen. ကျွေးမွေးသုတ်သင်သေဆုံးပင် ချစ်ခင်ရှာပေ ဒို့မေမေ၊ ငယ်စဉ်ကာလ စည်းကမ်းပြ ဆုံးမခဲ့ပေ ဒို့မေမေ၊ အရွယ်ရောက်လာ ကျောင်းအပ်ကာ ပညာပေးပေ ဒို့မေမေ၊ ကျန်းမာဖို့အရေး သင့်ရာကျွေး လေးစားအပ်ပေ ဒို့မေမေ၊ ဝတ်စားဆင်ယင် မြတ်နိုးခြင်း ချစ်ခင်ရှာပေ ချစ်ခင်အပ်ပေ ဒို့မေမေ။ Ina, hiah khat, nih, thum, li, nga, nam nga. A masa pen ah bang hiam cih leh, nek le dawn hong pia, silh le ten hong, totin cih ciangin ah, a kithat hi lo maw, tua pen သန့်ရှင်းရေး hong bawlsak a cihna hi a maw. In, a nuntakna bei dong mah nu le pa in ah tate pen a hoih ding deihsak ahih manin ah, a hoih pen dingin ah aman hilh den tawntung hi ci. Tua ciangin ah neu a kipanin ah sikan neih ding pen nute in ah a hilh den mai ve. Tua ci ding, tua ci ding. Tua ciangin ah, sangkah hun tak ciangin ah mucu kah dingte zongin, Kawlgam ah bel mucu lian bel tam om khol kei in ah maw. Kindergarten suak lo dia, tua kahsak in ah, a hun ciangin ah, nute mah in ah buaipih in ah, tate cidamna tawh kituak dingin ah an le tui hong pia, silh le ten hong pia ci-in ah hih nute itna ci-in ah Kawlgam bangah sangah a kisin kei hi in ah, in hih America bel kisin khol kei kha in cin. In hih pen thupi mahmah hi. Hihte pen bel Lai Siangtho sungah om vive tuate zong. Tua ahih manin ah nute phawkna tawh kisai, nute pahtawi ding pen tampi tak om hi a, kam khat panin a gen leng pen nute i sep, amau i duty ci ni maw, amau i sep ding teng pawlkhat om hi a, tua pen tuni-in ah Lai Siangtho tungtawnin ah a kigen hi nuam hi hang cih pen pulak nuam ing ei. In ah nute ni piankhiatna a manin mu ngei lo, a thu bek a zai ciangin a mel kong lak ahi ve hiah. Anna Jarvis ci maw, Anna Jarvis. Pai zo lo ia tua. Hih nu hi, Anna Jarvis cih pen maw. Hih nute ni pian nadinga Anna Jarvis in ah a nu, dena ciang i dong pulak mah banga, amah memorial service ahi ve taktak a pen a nu i phawkna tawh aman biakinn ah a lu dan piuh in ah, tua pen tu dong pen inn lamah tampi tak kizang lai. Ka nu ka pa phawkna ci-in ah, nu nei no, nu, ong nusia tate in ah, biakinn ah pak suang ahi zongin, ci ahi zongin, a tuamtuam a kibawl in, tua pen nute phawkna tawh a kibawlna tungtawn a, hih pen nute tawh pahtawi ding hoih mah hi. Hih bangin ah nute Pasian in hong piakna pen thupi mahmah hi cih pen, hih nu tungtawn hi cih pen a mel a muh theih dingin ah, kong lah theih hi. A kik a pai leng hang bang gen nuam ka hiam cih leh, 2020 nute ni ah, nu hoih no piak lungdam ing ei Topa i cih theih ding thupi sa ing. Tua nu a cihte in zong nu nei ahi ve. Nu nei lo khat om lo. Tua hi ciangah i nute i phawk tek ding pen nakpi tak thupi. Ken ka nu phawk ding kisam a, nang na nu phawk ding kisam a. Tua mah bangin ah hih nute ni ah i pahtawi ding pen nu dang tampi tak om kha mah inteh, ahi hangin ah a thupi pen ah nang i nu pen tuni in ah phawk inla, lungdamsak inla. A nidangte, a nidang ciang phawk ken ka cihna hi lo ahi maw. In nikum ah Facebook ah, na khat kei in i mu kha hiam thei keng in ah, nute ni ci-in ah ka laisai man zaih ngeingai ua, i America bang ci leh amau, a tate teng khempeuh pen nute ni a pai in, a nute ni lo ni teng a pen a nu kia pen tutphah tungah tu keu kau kei ci dan khong om se in ah. Tua pen nute ni ah a diakdiak in ah, nute kiang hawh ding zong thupi mah, thupi lo ci keng in ah, ahi hangin ah nute ni bek a hawh ding hi zenzen lo in ah, nute ni lote ah zong nute phawk tawntung ding thupi ka cih nopna hi zaw a. Tua manin ah tuni in ah leitungah mihing bangah na pianna na nu tuni in ah ngaihsun inla, hong thuhilhte tuni in ah phawk kik a, na nu kammal hong hilh a hoihte, aw nu lungdam sing i cih theih ding nakpi tak thupi. Hih takah kemte in ah Sia Paupite nunga na khatte in ah, inn lamah te in ah amau lai pawlkhat tawh a nute uh tu laitakah hih lamah om ahih ciangah, nang pen nu cia nang sung panah a suak lian ahi lo hangin ah nong hilhnate ka lungdam cia lai tawh khak kei mu kha kai ve. Tua pen thupi mahmah hi. Thupi mahmah hi. Ka cih nopna ah i nute hopih hamtang ding. Aw nu aw lungdam sing e tuni ci-in ah, nute phawkna tawh biakpiakna luina sungah nang ka nu na hih khak sese. En den ciang zong gen lai ni in ah, nu tampi tak om mah. Ahi hangin ah nang a dingah a concern pen na nu, kei a dingah ka kisap a na khap pen ka nu hi lian. Ka Facebook ah ka post pen ka nu man hi in ah. A teek zawh ci ni maw? A teek zawh a khat leh, a khang lai a hi in ah. Tua pen den a i Lai Siangtho simna, ngaihbanna pen zuaupi hi a, hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ena hi ve tua pen. Bang ci ta ciang a hoih i cihte pen a hoih hun khat om hi a, a tawntungah hoih paisuak lo. Kum 50 khit pen hoih i cih sam hang, nidang bang sam nawn lo ve. Ei bang i tangval lai khong a na khat ni ci leng, kigen thei vet lo cih dan. Tua hi ciangah mihing pen tul thei, bei thei, sia ding, mang ni hi lai, bei mang ni hi lai a tawpna. Bang ci leh hih pen lei tawh kibawl ahih ciangah. Tua manin ah melhoihna pen thupi lo khang a, tangvalten melhoih zong ken a ci hi peuhmah lo maw, zong unla. Melhoih dong zong unla, lungsim hoih dong zong unla. En den ciang gen lai ni na maw. En cih nopna hih Ka nu a lim nih ka post pen a tuni a a gen nuam kawm hi na. Bang ci ta ciang a melhoihna le melphatna cih pen a hun khat om hi lel. A diakdiak in a hih teenager 16, 17 pan a pai toto, 30 ciang bel na sia lo lai hi lai lel. 40 ciang bang kei bang bel hoih lel ing, a dangte thei keng. 50 dong tun hoih hong sa pawlkhat om lai in maw. Hoih veve lel ing ci maw. En, ka cih ciang 60, 70 hong pha hi le bel, gen na ven om lo. Ei le ei zong thakiat nading bel hi sam kei na ven. Aw, ahi ding mah hi i cih theih ding bel kisam in. Cihnopna hih leitung pumpi nate pen a sia thei ahihna Paunak in a na gen. Tua mah in a bang gen nuam kei hiam, Paunak pen Solomon kumpipa at hi a, hih nute thu tawh peuh hong khupse hi ve. Ai na, Paunak 31, a neu bangzah pan a pan kipan? Kha, 10na pan maw? No sim lo na ciang thei lo mah ding e. Ken sim khin ka ciang ken thei, ka thei bel a, tua bel a haksa hi lo. Ahi ding mah. Tua hi ciang a 10na pan in a, 27 dong pen nute sepna ding teng a na gen hi na, hoihna ding. 28 pan in a 31na pen pahtawina a na genna. Tua ciang a 10na pen zong pahtawina khat mah, pahtawina nam khat mah ci ni na maw. Ok, a kik pai ni leh. Dena i sim pen mah hi pah maw. Ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi, ahi zongin Topa zahtak numei hi se ve. Numei khempeuh hi lo maw. Topa zahtak numei a phattak ahi hi ci. Numei khempeuh phat ding hi peuhmah lo. Topa zahtak, ei Lai Siangtho sungah bel zahtak ci na, Mang Lai Siangtho fear God ci maw. Pasian kihta ci pen en bel zahtakna lai in a zong sia kei sam na ven. In, Topa zahtak numei pen a pahtak hi, a phattak hi ci pen i lai-ah na na kigen a. 31na a kik ah, bang hangin a amah phattak hiam cih tak ciang a, a sepna khempeuh hangin amah phat un hi zen ahi ve. Mawk phat ding hi zenzen lo. A sepna hanga phat ding hi. Tua bek tham lo in a, mi khempeuh in zahtakna piak ding a kilawm hi ci lai ve. To be praised cihna hi ve maw. Praise. Amah pen pahtawi ding, phat ding a kilawm hi cihna hi lai munah. Hih Paunak a lian 31, a neu 31 tawh khawl sese ve. In, leitungah numeite pen a thupit dan Solomon in zong na na thei mahmah hi ding in a, in, Paunak thukhupna pen hih tawh na na khupse hi mawk ahih cianga. In, tua ahih manin a tuni in a nute thupi mahmah uh teh, nu a suak dingte thupi kan lai uh teh, suak nai lo na uh cianga maw. Suak ding, bang suak ding, nu hoih suak ding. Nu hoih i cih pen Pasian a zahtak ci-in a, ei Lai Siangtho sungah gen a, Pasian a kihta, Pasian a thei nu na hihna leh tuni in a nasepna tungtawnin a kimu dinga, tua khempeuh pen mi khempeuh nangawnin phat ding le zahtak ding a kilawm nute hi uh teh cih pen thu masa in a gen nuam hi hang e. En, a neu 10na leh pai kik ni in a, nu hoih pen bangzah ciangin a manpha hiam cih tak ciangin a, zi hoih pen suang mansa, ei a sungah bel zi hoih ci a, ei a sungah bel nu hoih maw, nu hoih, numei hoih ci ni maw. Zi hoih pen suang manpha sangin manpha zaw pek a, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi. Pasalte thei ta vua leh. A ngahsa ten bel a hoih mahmah in na na ciamteh pah un la maw. A ngah nai lo ten bel tenten ding dan mah hi tuak e. Suang to ngei kua teng om ei sungah. Inn nungah ka suang haihai leh, huan sungah ka haihai leh, lawmte na, "Siapa nang suang zong maw?" ci a. "He, suang zong mah ing a, yang suang manpha bel hi lo, tua ka zonte," ka ci na. Suang manpha bel ken to ngei ka hi cianga maw. Hiah, suang manpha sangin manpha zaw pek hi ci. Suang manpha pen suang omna peuh ah om hi lo ahi aw. Suang omna peuh ah om lo. Phakan ka pai lai pen, nidanga tangthu gen ngei za ka hi cianga, khualzin khat pen amah vanzuak a pai in a, tua pen a pai kawmkawm a vanzuak zel ahih cianga, a sakol vanpuak pen thei ding pen a lang le lang a kikhai ahih cianga, a lang a khai pen na khat cianga lang le kei cianga a sakol pai dan nuam lo ahih cianga, lam pai kawm a a gei a suang khat tawm in a, tua a lang khat ah koih to in, tua tawh pai toto in a, tua ciang Sengam a tun ciangin a, a van kidawp lo na a suang kidawp hi zen ahi ve. Na suang bangzah zuak ding hiam? Mawk peuhmah suang hi pen. Hong daw bai le hih pen zuak lo dih. Aman zong a suak manpha lam zong thei tuan lo. Zuak nang, zuak kei ning ci le. Hong zuak ho in, hi a kun kei. A van puak pen, a zuak ding pen, kikun nawn lo, tua pen kunpi a kun inah. Tua ciangah, nang bangzah pia ngap ding cih tawh inah, suak manpha na hi mawk. Tua ciangah kei zong Phakan ka pai cil a pen, lui dung tawn lailai ka hi uh ciangah, suak manpha ka muh khak le cia to dak ngam vet lo. A pai kawm a en kei na sui kha leng zong, suang a hoih hiam cia en inah. A eng khempeuh suang eng ding sa zen. Ka en leh na hi lo na pankai na hi mawk. Suang pankai khawng peuh. Inah tua tangthu zang i kai ciangah, min zong a pai kawmkawm a, suang manpha mu in ciah kik cih khawng om thei inah. Suang manpha pen mu baih hiau lo hi. Kei bang tawh citaka to. Thatang hat thu tawh pen tawh citaka to inah, pute bangin pakta ding sa. Ni khat, kal khat, min kal khat a dum khat a zo pen ko kal khat a ko lawmta inah dum li khawng zo mawk kai ciangah. Ni khat a dum khat pen manlang taka zo mengmeng keu ciangah. No tua lei tawh hong kicial lo hi ci. Suang zo ning a hong kicial hi ci mawk ai ciangah. A suang zo mah kawm hi viang aw ci inah. A suang lah thei mel om lo lai hi lai ciangah. En bel eng keukau ding mah sa pai ciangah. A suang pen na eng keukau lo in. Cihnopna suang manpha pen ngah ding haksa mahmah hi. Tua i muh nangawn hi lai ve, tua Phakan ah cauhseng pen kei ka zon ai ciang ken thei kai ciangah. Na eng pah sai lo hi. Dena ka ci banga lui sungah ka vak a ka muh a eng pahte bel a pankai khawng na hi zaw thei in maw. Tua mah bangin ah zi hoih cih zong pen a pualam a et a hoihte pen a pualam hoih hi cih na theih ding uh thupi maw. In, tua pen a pualam hoih hi. Tun a kipuahpuah zong a pualam ahi ve, tua nungakte, nupite, a kizepzepte uh maw. A za a nuhnuhte uh a pualam ahi ve. Ai ciangah a pualam hoih hi na cih photphot ding uh. Tua khawng tawh na cui a mah tawh ihmu thei lo liang khawng pawlkhat om thei mawkmawk in maw. In tua pen dena suang ka muh dana lui sungah a pankai khawng na na hi thei hi, suang taktak na hi lo thei hi. Cih ka cih ciangin ah, numeite a gensia hi peuhmah lo maw. In suang tawh a genteh ciangah suang i thu tawh a genteh pak hi lai. Tua ciangah suang hoih lian bang pen kimu in ah a pualam pana et tawh kibang lo, suang tua, suang manphate pen gih deuh ahi ve. Gentehna bana aktui cia khat pen si gih a gih kei mai. Suang mawkmawkte tawh kibang lo. A tua pen hoih pa ente hi nai lo maw, a gih, ama i quality khat a cihna hi. Gikpi a gik ahi ve. Aw lai sai cihna. Gentehna bang hi a sawng bauh, hi cia khat bang bel, khat in pua zo nawn lo hi ta ahi ve. Sai bang kicial kul cih dan. Gikpi a gik ahi ve. Suang hoih, suang manpha ahihna le gik cih taka gik hi. A yang a hoih hi nai lo maw, tua pen suang manpha hi photphot. Tua ciangin ah a hoih deuh pen bang hiam cih leh a tui nangawn pen bel, a nam tampi tak om in ah, daumi cih in ah, cauhseng bangah a gen tak ciangah. Tua utawng mei a, a tel liklek a eng dana pen, tua pen bel a hoih penpen a kigen hi in ah. Tua pen bel atkham in ah a sungtawng pekah a tui omte sung pana zong a laicik, aktui laicik cih dana maw. Tua dana a kikhuat kiukiau a, a kila hi zet ahi ve. Tua ciangin ah suang manpha sangin zong manpha zaw i cih pen haksa mahmah. A tua hangah a nuai-ah, ahi zongin zi hoih ngah ding haksa mahmah hi ci. Pawlkhat in nei in ah hoih ding sa in ah, kha khat kik khawng ciang hoih pha lo, sa pian. Kek kik ding lai thei nawn lo cih khawng om thei ahi ve. Tua ciangah maw, sin ding bel hi kei in maw, tuate pawl pen. Zi neih ding bel test na cih khawng hi lo in ah. Tua pen i neih mah a, khangnote ahi zongin ah, khangnote ahi zongin ah ka cihte nu, papite bel pa kei in maw, nungakte ka cih nopna, tangvalte ahi zong nungakte ahi zongin ah tua pen i neih mah a hoih taka et ding. Tua manin ah khangluite bangin ah lawm ngaih ciangah a kumkum a kingaksak ahi ve. Tua pen ki-et, ki-enna, ki-etcikna. Bangzah tan a it maw, bangzah tan a ki, bang ei a, khat le khat kikal ah thuman a om cih, tisa nei le nei lo cih a gen nopna hi in ah. Tua bel zong a thu khat ci ni in ah. Tua manin ah zi hoih pen tua dan in ah ngah hak mahmah hi cih pen Lai Siangtho sungah a na genna, a gen lua hi hang ei. In a thudang khawng peuh suang zon ding khawng na kipan kei un la, tua bel i gentehna hi ve kai maw. Ok, a kik ah pai leng. 11na bang gen hiam cih leh, tua banga haksa mahmah pen a quality teng pai tai ve. 11 pan 12na. Dena pahtakna pen bang hanga pahtak kul hiam cih leh, a sepna tungtawna a kipakta bek ahi ve. Zi nei ci na tu phiuphau ina bangmah sem het lo ina i ci om le a hoihna khat zong om lo ni maw ka ciang na. Ia 11na, A na bang gen hiam ci le, A na le B na en pah le. A pasal in muang mahmah hi pawt ai ve. I pawlpi sungah a pasalte i muan phal lo khong, zi khong i om khak le bel. Themkhat i Lai Siangtho sim kik a bang kisam hiam cih khat i et kul in cin. A yang ei sungah bel a tua bang ding om ken cin. I zite no pasalte a muan lo tam zaw thei khat tam cih khat maw. In a inn sung uh ah an nek kitasamsak ngei lo hi, hi zia dai ve. An nek tasamsak ngei lo. Dena i simna zong cu mei to tin te song pen cina. Nute in pen an nek ding pen tasamsak lo cih pen a kisap le a man ngawl zaw tham hi zaw zaw lai ve. Ai America bel an ngawl nute bel tu ciangciang om in om khol keng. In giltui piupiu hial lel ai ciang man tawh nek ding tam lo lel ai ciang a tate tawh kicing om ka cih nopna hi. In inn lamah pen dena i cih taka an nek ding tate a ding a pasal a ding cina a kikhual luai ve. Innkuan khat bang khat veivei bang khat siat huai zuzen khat bang aksa huan ina tua pen a tate cina a nute na a pate na koi a takteng piapia na koi koi a guhte no khiuh zo kei nute cina a khe khong a nute a pate na nene kei cih khong a om se ina tua pen a taten thei pak lo cin i maw. A hi ding mah sa ina a yang a a kum tam cianga thei kik tak cianga i nute na a guh khong a na khiuhkhiuh pen a lim lua na hi lo pi cih pen na thei kik ai cianga tua pen nung theih dena i gen mah bangna nung theih hi pan lel. Ai tua pen itna lahna cih pen tua i manina nute na an nek tuidawn nangawn pen tate masaka tate pasal innkuanpihte tua i manina a pasal in muang ngiat. Tua ciangin a neu 12na amah in a khan tawntungin a pasal tungah thupha bawl a, a pasal tungah thusia tun ngei lo. Thusia tun ngei lo belkin kisamsa lo. Tua ciangin thupha bawl den ding tua thupi lel. Tua ciangin pasalte mi lak khong gen siasia khong om le pen tua pen bel a hoih khol lo hi mawk tai ve. Tua ciangin dena suang manpha tawh kibang i cihna sungah a manpha dena ci bangah a hoihna pen tua teng hi pah lel lai ve. Inn sungah a pasal in muanpi a muan dinga om hi mawk ei cianga a pasal tungah thusia bawl ngei lo thupha tun den kei cianga ka laisai. Hi bel manpha mahmah ei cih ding lo om lo. Khatvei nia kua ia lawmte ciamnuih le gen a suang manpha sangah a manpha zaw khat ngai ngei cina a zi gen nong ina a khasum hoih luai ven ci se. Tua zong bel thupi mahmah veve samin maw. A yang a sum sangah a dang zong thupi zaw zong om lai ding cih khawng zong om lai maw. En tua ciangah kimuang khial loh nading sum om kei le bel a kinusia thei ding khawng om pawlkhat aw suak thei ei ciangah maw. En sum tungah zong i kingak loh ding le dena ci bangin ah Pasian thu tawh Pasian deihna banga a innkuan makaih theih ding pen nakpi tak thupi ding hi. A neu 13na en suak lai leng. Amah in samul le khau zongin thanuam takin na sem hi. Amah in sumbukte vanpua tembaw bangin gamlapi panin an hong ciahpih hi. Thanuam ci hi ngiat e. Nute pen thanuam ci taka thanuam. Tuni sang bang ka inn uah Masi nu pen zingtho a kipan ka tate a ding cinah muing kha huan kei inah nute ni cia amah buai kei. In a tate vel tho bak nai lo lai. Cih dan khawng. In nute ka cih ciang amah bek ka gen, tuni sang ka muh ka gen pak ai ciang maw. Tua mah bangah inn cim ah nute pen a kibuai mah hi. Tua pen thanuam taka a sem hi lian. Aw ka tate ka pasal a ding cinah a pasal a ding mang ahih ciang mang a maitai sa a an khawng huan kei mate mamang. Mamang, mamang in bel a thuk ciangah a man thuk bek dan hi tuak sai. In 14na pen sumbuk vanpua tembaw bang kei ci. Ka mit kha in bel luai dandan kei ve. Cloud bank khawng a i tuncil ka cihna hi maw. I tuncil pen nute pen ba ka laisai. Wa Catholic a maw, koi teng a maw, cloud bank om ei ci le kigual in. A masa pen mang a pen ve en phe leng ei a teng mah na hi pah phe a khatna khawng na ngah bilbel in. Kum nih kum thum tak ciangah inn kituah ding cih tak ciangah pen paih ding hong tam lo kei. I thanuamna a tuamtuam ci ni maw? In hih lai-ah i gen nop pen nute pen inn sungah ding lunghimawh in ah thanuam hi mawk ahi ve. A mawk thanuam hi lo in ah inn sungah kitasam ding om lo ahih manin ah, a kitasam ding om lo ding a, nek ding, dawn ding, silh ding, ten ding. Oh, hih a muhna le hih pen kua tawh kilawm ding, a ta kui pen tawh a puan a saih en a, a saih tuamtuam a kinei hi lai ve, ei mi pen maw? In tua hi ciangah a thupi mahmah hi. Ok, 15na pai kik lai leng. Phalvak tungin zingtho a, an nek ding teng limtakin bawlin, a nasem numeite sep ding teng a vaihawmsak hi. Phalvak tungin tho, zingsang tung cih pen amah a lumbaihte a ding a cihna hi in maw taw. A lumhakte a ding a bel phalvak, amah a ding phalvak bel sun khawng na hi thei veve. En tua bel America le Kawlgam tawh gette thei pak ding om ken cin. Ahi zongin a thupi ahi ah bang hiam cih leh tho in ah an nek ding teng limtakin bawl hi ci. Nute in ah tate a ding den ah i gensa, sa lamah tawh kibang mah in ah nek le dawn ding teng hoihtakin ah hong bawl a, den ah Kawl lai, Kawl do meimei sungah zongin ah amah nek ding dawn ding teng pen nute i tavuan hi pha deuh se ve, nute i company pan a hong pai hi in ah nek le dawn maw? Tua hi ciangin ah nute pen thupi mahmah hi. Tua bek tham lo in ah nasep ding nangawn pen tavuan khuai wei muh ci in ah administration pen amah hong na siam mahmah hi ve, nu le nute pen. Tate pen a gualgual a om in ah nang pen tua sem thei ding, nang ci a duty pia in ah tua pen hih dan a sem o ci a, a sawl thei. Tua pen bel i zat siam ding nakpi tak thupi ding hi cih zong pulak nuam lai hang e. Tua ciangin ah 16na, amah in leitang hoih penpen zong a thalawhsa sum tawh a lei, a lenggui lo ding a lei hi ci. Amah mah in ah sum zong in ah hi lai ve, sum nangawn maw? In tuan tawh pen inn phaitam ah lo no khat bawl in ah huan bawl hi ci. Tua i gen leh nidang in ah Kawl lai sinna sung mah zong bang ei ta, inn nungah zisai hong in cih khat i thei ngei lai a. I nauphi ding zisai te ba a cih pen thuhilhna a kinei ei ve. Tua pute khat zong in ah a cih leh na hauh nop leh inn nungah sai bawl in ci ei ciangah unau nih ei in ah a upa pen ka lai sai inn nungah sai nasia takah hong kuamah lei vet lo. A gen nop pen a man pauh lo ei ciangah a gen pen hih lenggui lo, leng lo bawl ding a cihna hi zen ei ve. Inn nungah phaitam ah cih pen. Tun ei pawlpi sung bangah nidang ka lai sai lo bawl lua kisa na khat maw? In tun zong inn i khit ciang zong inn nung lamah lo khong a kibawl kei hi in ah. Tua in tampi tak inn sung support hong pia cihna. Tua manin ah nute i quality teng hi tua teng maw? Paisuk lai ni leh 17na. A niksingten in, a heh lo ei maw tua pen. A niksingten in a puan ban zial a, cih ciangah kilai ding cih peuhmah lo in ah, a mai-ah en le thalawp takin na sem hi zaw ei ve. A kilaipih ding bel a dang hi lo in ah, a nasep ding teng in phaitam lamah teng khong, tate inn sungah hah ding teng ei zong maw? Tua ciangin amah in a nasepte a manphatna theih ha hi se hi. Tua pen thupi mahmah. Pawlkhat ten semsem in theih lo cih zong om thei mawk ei ve midangte maw? A ian ah en hih pen bang hanga sem cih pen i sepna a manphatna i theih ciangah a sem hi pan ei ve. Tua hanga nute manphatna i cihcih tua. Zankim zankhang dongin, tua ciangin ah thu tuamtuam na ngaihsun kei lo cin amah pen inn lam bangah puangan cih khong a kizang ei ve. Inn khong a bel tam kizang i khol lo ciangah maw? Pasalte bang lum kei khin ta, tate khong na khatsak in ah, tua khit ciangah aman a maban ahi khong tam mahmah. In ah nakpi takin ah na a sem hi ci. Hih pen bel thanuamna, a nasepna peuhpeuh ah thalawpna tawh sem hi nute in ah. Tua hanga a pahtawi tak hi cih a gen nopna hi. Ok, 19na. Amah in khaukhek in, oh, dena puan i gengen le hong tung ta hi. Khaukhek, khaukhek pen in hi a mu ngei lo ding ah, pat khaute maw, hi a pai kawm a viu sa hi a khek in ah tua ahihte. In khaukhek in ah tua pen lo a pai kawm, tua pen khau buk khong tep hi lai mah ta, buk kampi taktak hi na, hi lamah kei bang mu ngei lua, kei bel tep ngei keng na. Khaukhek in ah, ka nun zong khaukhek ngei in thei kai ve. Puan gan tawm hi ci ve. Nidang a pen puan khong a kilei ziahziah zo hi tuan lo, khamtung khong a tu dong mah zong a khekkhek lai mah zong om lai in cin. In hih pen nidang a nuntak zia tawh a na genna hi na. Tua ciangin ah puan guan maw, puan ding gan tawm. Tua ciangin a zawng mite tungah cing mahmah a, a cimawh mite tungah huhna a pia hi. Hih pen thupi mahmah hi. Mihing pen pawlkhatte nei napi inah mi hehpih thei het lo pawlkhat om se. Tua pen Pasian zia na hi lo. En a diakdiak tuni nute ni ahih ciangin ah nute sungah zong hehpih huaite pen i hehpih theih ding pen thupi a, i hehpihna tawh a nang pen hehpih huai sia cih ciang tawh hi lo na cing piak ding a kisamte a piak kul hi cih mawh hi nai maw kei ve. Tua ahih manin ah James laikhak sungah a gen gamtatna om lo upna a cih pen tua ahi ve. Pawlkhat in ah ngaihsutna ciangah om in ah a hiangah piakkhiat ding a sem lo. Tua ahih manin ah na gei-ah mi khat cimawh khat om in ah puansilh lo khat, puan nei lo khat om tak ciangin ah na khua lum in cih kam tawh gen ziau tawh lum ni hi peuhmah lo. Tua ahih manin ah a khua lum thei den ah na puansilh lai khat piak ding, tua pen lak ding cih a gen nopna hi a. Hi ah nute pen tua bangmah in ah haksa genthei mite om tak ciangin ah amau pen hehpih bek tham lo in ah cing in ah amau i sung panin ah khenkhiat theihna a neihna pen nu hoih hihna, ahih kei leh Pasian a zahtak numei hih i quality sungah khat a kihel hi cih zong hi ah 20na tungtawn in ah a pulak hi lai hang ei. 21na ah a innkuan buppi hi zen ahi ve. Innkuan buppi, ei kiangah bel hi, tun hi a bel themkhat innkuan bel tawm pian hi, inn lam bangah innkuan tam ahi ve. Innkuan tam, unau nga nga, guk guk, sagih gih cih khawng a tam mahmah ahi ve. Inn lam khawng maw. Innkuan buppi cih maw. Puanlum guanzo ahih manin hi mawk ahi ve. Dena cih puanlum cih inn lam khawng a puanlum khawng pen gat tawm ahih ciangah dena khaukhek tawh hi na puanlum pen khaukhek mawkmawk tawh ngah lo lai. Inn lamah tua bang ahi a pat khau patte tawh hi na a lum theithei dingah a kibawl zong pawlkhat om lai ci ni maw. Themkhat haksa zaw deuh hi na. Ahi hangin ah hi ah hih nu in ah innkuan buppi a kim in ah puanlum guanzo hi. Tua ahih manin ah phalbi tun ding lunghimawh lo hi ci zen ahi ve. Cihnopna phalbi do zawh nading a hunhun in ah khuahun zui in ah a nute in ah a kisap bangbang in ah innkuan adingin ah sem hi. 22na amah in a puan ding khui tawm a, saya order hi peuhmah lo maw. Puan khui zong siam hi lai ve. Tua bek tham lo a bangzah ciangin ah hoih hiam cih leh ei a sungah bel sai hadial puansan vive a silh zosak hi ci. A Manglai sungah bel silk and purple ci ve. Silk cih pen puthe, nailung, nunga Sia Pau Nong pai a, hua Tonzang lamah nailung a ci puan. A hoih pen leitungah puan hoih lakah a kigen pen hih naipuan ahi ve. Cidamna ding zong hoih. Sia Pau No om le a gensak le amah, Sia Pau No mah ci zaw, Sia Paupi ci zaw. Paupi, he. Hen aman nunga zong themkhat hong gen in ah, inn bangah ko ka kiho ta ciang gen ciang a ka lei sai. Tua bang silh leng bel cidam hanhan kei ding dan hi tua kei in ah. Kei bang a silh nuam phial hi in ah. In hih lai-ah a na genna, 22na, sahadial puan ci in ah, ei a, sahadial ci pen a pak khiukhiau ci in ah hi in ah. Tua a khala gen nopna hi zaw in ah. In, a Manglai sungah silk ci in ah, ten hih puthe maw. Puan mawkmawk hi lo, khau mawkmawk hi lo in ah. A innkuanpihte adingin ah puan hoih nangawn guan zo hi ci zen ahi ve. Tua sangah thupi zaw lai, a om lai ding, a kikah pai lai ni leh. En aw, hih tai-ah 23na ah, thukhen upate lakah a pasal a lut ciangin, ci ahi ve maw, a tut ciangin mite lakah a kitheikim mi khat ahi hi. A kidawk viauvuau se ci ahi ve. Giltui deuh cih zong hi tuan lo maw. A talkolh deuh zong cih tuan lo na. Amah mi lakah tut ciangah a kithei zaw deuh cih pen puansilh nikten mai ve a tungtham maw. Tua ciangah hih nu in a pasal pen a kilawm dinga zem thei. Tua manin ah thukhen uliante lakah pai-a hi nengnang cih khong mi tam mahmah hi ve. Ahi hangah amah pen hi nengnang het lo in ah a pasal pen mi uliante tawh tutkhop ciangah pen hi set in ah zite na guan hi. Tua pen zite tavuan na hi gige hi. Tua ciangin ah i pasalte kikhop pai ding ciang en phot un la, nang kikhawm ding lawmlawm hi, tua pai kei uh i cih theih ding zong kisam maw. Tua ciang thukhen zum hi bel a tuam khat hi in ah. In, tua ciangah silh le ten nangawn pen a etlawm theithei dinga zite na a pasalte zong zem thei hi cih pen. Khat veivei pasalte in bel tua khong kin lo in, a khat peuh hi au leh cih khong hi in, mi muhna, bangci dia, mit tawh kituak lo pawlkhat om thei ahi ve. A khala khong ahi zong maw, a fashion khol lo cih khawng zong om thei cianga, hih pen numeite pen siam ahih cianga, hih zong a thupi mah hi cih pen hih Late lai-at pan na genna. Mite lakah a kithei kim mi khat ahi hi. Amah in puankhui-in kawnggakte zong bawl a, sumbukte tungah tuate zuak hi. Sumbawlna an neih theih ci lai ve, puan zuakna tawh maw. Tua ciangah aman pen hih business no khat zong ahi thei hi mawk ahi ve, nute cih pen. Tua ciangah pate i a sum zonsa khempeuh zek ziahziah cihna hi lo inah, aman pen innsung panah zong home business khat tawh ana hi hi inah. Tua zong ei sungah home business a nei kei om inah, hong invite kei pawlkhat om kei mai ven. A kei lah business lamah tu tadih sawm nai lo kai cianga, en, ngaihsunsun lai phot inah, en, nasia mahmah hi nute, mataw. En, tua Late sungah a gen tawh hong kituakto mahmah hi inah, en, tua ciangah innsung panah zong sum bei nading bek hi lo inah, sum lun nading zong, en, tua bel mi a mawksut dih hi lo maw. En, business cih ciangah, 阳光阳痿 Kawlte inah, 光阳光痿 ci zaw ia. 阳光阳痿, 光阳光痿, kibang lel ci ni maw. En, na hoih sepna tawh sum zonna, sum zong lutsak thei hi cih pen, hiah kimu thei hi. A kikah pai lai ni leh. Amah in thahatin zong, thahatin a kizahtak a, mailam hun a ding a lung patau lo hi. Dena i gen mah bangin ah, active takin ah na sem ahih manin ah, ci zong na man lo hi zen ahi ve. Ci zong na man lo. Inn lamah kibuai luat ciangah kici na man lo mah hi ve. Lawmten, "Nang dam si cial, a ci na man lo ve," ci-a kigen dan a, ahi takpi mah. Na semsem peuh leng, bang hiam, i cidamna tawh zong kituakto in maw. In, tua bang ka phawk pen ka nu bang, nidang a pen, a zing thawh zawh nak leh, huan sungah pai, ante theipuam teng lo in a zi a zuak in, a tua teng tawh zingsang pai nitak cih, a man dan a na, a active ci ni maw, a tua ahih tak ciangah, cidamna a na piak na hi gige ve. Tua ciangah, inn ah tutu ding cih zong hoih khol lo in ah, kum tam sem leh, inn sung huan sung tengah sep ding bawl ding. Tua pen, i tha zong hatsak in ah, i cidamna zong piangsak hi cih pen. Tua bek tham lo a, mailam hun a ding in ah, lungpatauhna hong beisak hi cih hih lai-ah ki-en. Tua ciangah amah in pilna tawh thu gen a, kamkhum tawh, kamkhum takin pau hithiat hi. Tua pen nute pen haipau het lo cih hiah a kigen thei. Thu ngaihsun a pau. Aw hih ka pau leh kituak tam, kituak kei tam cih pen ngaihsutsa a om ahihna. Tua ciangah a kamzatte zong mi zak theih dingin ah gen thei hi. Pawlkhatte a kei bang pen mi kamkhum zang thei lo kai ciangah, ka lungsim a suah bangbang a gen zel kai ciangah mi bil a thal, a thol lo pawlkhat om thei in ah. Tua pen nute in hong hilh ding kisam maw. Tua ciangah nute pen pil in ah kamkhum, kamzawl, kamhoih tawh, awng baba hi ci lo maw. In pau hiathiat se hi ci maw. Ok. 27na a tawpna nute pen bang hiam cih leh, amah in a innkuan sung kisapna teng sem a, a tawntungin manlah den hi. Man cih om ngei lo hi. In, man cih om ngei lo. Tu laitak COVID-19 tawh ci-in ah nute khong inn ah om kei leh tawh a man lo, inn sung a ding a buai hi veve. Paisuk paito a sai tengah, koi tengah bang cih mah tawh. In a paisuk paito. In tua pen inn sung a ding a a sem a bawl hi a, a tate in amah it mahmah uh a, a pasal in zong pakta mahmah a. Mah tawh. Zi hoih tampi tak, tua 27na ciang pen manlah den hi ci pen, dena i genna, nute i inn sung a dingin ah bangzah ciangin ah manlah hiam? Tua i muh theih pak ding pen bel ne ding, dawn ding, silh ding, ten ding teng ahi ve, tua i gen teng pen. Tua lo Pasian thu ah makaihnate hih sungah theihsa a, understood a kigen ahih ciangah tua a kikuih nawn lo hi pekin ah, Paunak sungah a kigenna. Tua ahih manin ah muh theih dingin ah, dena gen bang, a gamtatna i et nak ciangin ah phattak hi a cih pen tua a gen nopna hi. Tua ahih manin ah a tate mahmah in amah it mahmah hi. Tate in nute it lo cih pen tam het lo ding. A yang om thei veve maw, om thei veve. Hiah tate in it mahmah ci ahih ciangah a it lo zong pawlkhat om thei cihna hi in ah, a pasal in zong pakta mahmah hi ci hi ngiat hi pah lel. Tua ahih manin ah a pasal in pakta, a tate in it nu pen pahtawi ding, a pahtak huai numei ahihna hih lai munah a kipulak. Tua manin ah a pasal in bang gen hiam cih leh, zi hoih tampi a om teh hangin nang kana a hoih kuamah om kei ci-in phat hi ci. Tua bel a phat lo a phamawh ve maw? A phat kei hen la, ai a pa mah hua nu ho nang sang thupi zaw ci maw le bel va pai va bel lo kici ding tha bang ai ciang mah tawh. En, hih paunak a lai-at pa zong pil sa ing. Kei ngaihsut tawh kituak sa bilbel ing. I ngaihsutna kituak cih diam maw tawh. Tua ngah dena i gen nu cih pen nu tampi om napi tua sung pana tuni-in ah na pahtak ding pen na nu bang hang cih leh nang hih ciang hong tunpihna pen nu tampi om hanga tua khempeuh in tavuan hong la lo in ah nang nu lian in kei nu lian in kei ciang ka tun nadinga hong thuhilhnate tuni-in ah phawk ding i cih pen tua hi zaw ai ve. Tua manin ah na nu in ah tua ciang hong kantanpih, hong kalsuanpih, hih ciang ka tunna ka Facebook ah tuni ka khakna zong hih ciang ka tun theihna ka nu tungah lungdam ing ka cih theih, hong pia Pasian tungah lungdam ing ka cih pen a ci mawkmawk hi lo in ah a ka cih taktak hi in ah tua ding i cin ding pen nakpi tak thupi. Tua manin ah tuni-in ah nu nei laite in ah nu hong gente ngai in, a nei nawn lote in zong nute hong thuhilhna pen mang nai sam lo ding ai ve. I sih mateng mang lo ding hi photphot ei. Tua ciang a leitung i nuntakna le i nute i thugen, i pate i thugen pen i bilkha om luai den, luai den ding ahih manin ah tua pen tuni-in ah phawk a, aw nu aw ei, pa aw ei, nong thugennate ci-in ah tuni-in ah tuate lungngai kik a, aw hih bangin ah nu hoih hong pia Pasian lungdam si ngei maw ci-a Topa min i phat ding lo buang tuni-in ah na dang om lo hi. Tua manin ah tuni-in a phattak nu ka neih manin Topa ka lungdam hi ci-a tuni-in ah Topa min i phat ding a, biakinn sungah pen i zat ding pen tua thupi. Ahi zongin ah inn ah pen Topa aw, nong piak nu bangin ah lungdam ing ei ci-in ah kam bek tawh gen ziau tawh bel, aw hi maw a ci ziau ding tawh man ding hi in ah tua ding hi lo hi. Tua manin ah nu neite in na nute na lungdamna uh kam tawh zong gen un la, lah theih ding, muh theih ding, et theih ding, lawn theih ding zong tuni-in ah kisam hi. Tua in ah action hong la hi bek a, nang it mahmah ing ei cih tawh, aw hi maw cih ziau tawh lem lo. Tua manin ah tuni-in ah nute i itna bang hiam khat tawh nute itna i lah ding tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Muh theih nu om laite, nu zah a eite nu dinmun la a hong en nu dinmun a late tuni-in ah pahtawi siam ni. Tua pen Pasian deihna hi a, nu le pa zahtakna a kik ah pai leng bang ai ta. Hi a. Paikhiatna a lian 20 a neu 12na. Tua pen Thuhilhna a lian 5 a neu 16na ah zong om a. Topa na Pasian un note hong piak leitungah na khan uh a sau theih nading in na nu le na pa uh zahtak in, ci-in ah gen. In ah hih nu le pa zahtakna i neihna le cidam dingin ah khansau ding a, i sep i bawlna ah ma pai in dau pai ding hi. Tua manin ah tuni-in ah Pasian hong piak i nute phawkna tawh tuni-in ah biakpiakna i lui laitakin, aw nu aw ci-a nute phawkna ciang bek tawh lungkim hi ziau lo in ah, nute phawkna tawh lungdamsak a, Pasian minthangsak tate i hih nadingin ah, Topa in tuni-a nute phawkna tawh biakpiakna lui note khempeuh tungah thakin thupha hong pia ta hen.